Mon village natal, Lemṣella, son soleil, la couleur de la pierre et de la terre, le sourire des miens, l'odeur des oliviers et des figuiers, le goût de la nourriture de ma mère et les youyous de ma grand-mère. Deg wasmi meẓẓiyeɣ, ḥemmleɣ ad sleɣ i ccna, ttɛanadeɣ icennayen u cennuɣ tizlatin-nsen. Akka weḥd-i deg uxxam, neɣ deg ubrid mi ara leḥḥuɣ, neɣ gar yimeddukal mi ara nettqeṣṣir. Tizlatin cennuɣ di lweqt-nni, d tizlatin icennayen-nneɣ n teqbaylit. D tizlatin-nni s i d-kkreɣ. D tizlatin-nni i inejren abrid ɣer ccna. D tizlatin-nni i yi-ssawḍen anda ssawḍeɣ ass-a. Akka i tebda teqsiṭ, di syin tusaw-d di taddart ɣer ta, di tmeɣra ɣer ta, uɣaleɣ ttaruɣ isefra, xeddmeɣ lmusiqa, almi d asmi wwḍeɣ ɣer lycée Cihani Bacir deg Iɛeẓẓugen deg useggas-nni n 88.